Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Akuluakulu pali nkhani nake ndofuna tikambe nano Amalawi. Ife tonse ndi Amalawi. And tikakhala mu Facebook, mu ma internet, mu ma TikTok, ndimafuna kuti tonse tizipanga zinthu zoti tikumvana. Tiziunikira zinthu zimene zikuchitika ku Malawi kwathu kuja. Akuluakulu, have you noticed kuti Peter Mutharika wangopanga appoint mwina ma ministers for koma dziko likuyenda bwino? Now chimene tikufunira ife ma ministers ambiri ndiya mwina mundithandize pamenepo, because ine ndikuona ngati dziko likuyenda bwino, sitikufuna ma ministers ena, because chimene chimachitika mu countries panopa ndabwera ndili kwina kwake outside of France. Ine ndaona kuti ABM asapange appoint ma ministers ambiri chifukwa chakuti ma ministerial positions awa timangolemeretsa atopusa dziko limene likuyendera pano paine. I'm happy with it. DPP amba kuyendetsa dziko bwino chifukwa choti kulibe ma ministers ambiri. Tiyene tikhale ndi ma MPs koma ministers yo achepe chonchi chimene akhalira apa chonchi kwinako. Now ma ministers amene sanapange appoint ma ministers kukhale ma secretaries to the state, ma secretaries to the departments azipanga answer to the state. Ndoti Gangara uja ni minister of state, Gangara didn't shit on him because you have to look after my ministries on sale. Tamvan. The men do you on it. Now, tikakhala ministers on chepa, it means kuti situpanga strain government. Situpanga strain the Ministry of Finance. What we are doing is that the ministry ya state is banga allocating my budget is directly to the Ministry of Health through the departments. Also, the Sanchito minister, they are men of Jaya, Funenjira, Bela, Poabe, Chani. I mean, Tamata, Malawi is Ghanese. My secretaries of my ministries are Janatuafunica because they're my technocrats. They are Todanabita College. Ministers of Kao, they are a degree. Komanga my technocrats, my directors, are in my degree, that made to Funa fail. Let us make ministerial position is color ceremonial, but not important. It's a love, position you're funikila kwambili. Because the minister some about that decision. Ni muntu mmoja mena mambo banga, you will just sit there, my technocrats wa musibage wa magwila nchito. Kwa Malawi kujasinaga tukufuna prestige, tukufuna ulemu, le antu ena jawa funa zikama minister. No. My minister ofunikila wapanga, zimena wapanga FJ muzano 012, foreign affairs, finance, state. Tatene di sama puse ai. ABM waronesa zinduza zero raba waonesa uri. What's the most important thing? Ministry of State, Finance, Foreign Affairs. Koma dziko likuenda bo. Inflation yapanga boom. Reserve Bank is telling you kuti the system is working. The streets are going to have forex. Kuli bezodi muzika nika kutenga kadi ya banki yanu ndokula katundu ku South Africa mubelese Malawi zinthu ziyende popo mukafika kumene kuja makada chakukira ntchito kuganiza kumene kuja kukwatha Malawi ndikuze ndeno pano ndikunena kuti can we focus now zama ministry ena zitayeni mene ilili boma panopa it should be like that. Musabwelese so ma ministers ena mungo panga cloud
mindset yantu. You are crowding the government, you are clouding the people. Two things, crowding and clouding. But people who pretend not to understand that. What we are doing is when you bring in too many ministers, or this anthropologists, but the minister in our Malawi, I don't want to pass out minister. Another is a hair transplant. Could take MCB much. Iwe, focus ya we nakare kukoze sadazi. You understand what I'm saying? If an anthropology did not pose in a school, what we are talking about, it's not like only Tungo Yankula. The anthropology sana bila school sama ganiza. Damena maona garudi tikakukana minister Zambili de gudi zigo lugenda no. Tali wone ni zigo la tupa nova lugenda bwino. Komanda ministers oje. Tali ndi synthesis into amwene. Tikwamikeni kumanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera kumanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.